זה... טוב, אני לא יודע אם יש לי הרבה מה לחדש. Mhm. היום אנחנו בתשעה באב. תשעה באב זה יום שהוא יום, יום עצוב שחוזר בהיסטוריה היהודית כבר הרבה הרבה שנים. זה התחיל כבר מחטא המרגלים במדבר, ש- שעם ישראל ביקש ממשה רבנו לשלוח מרגלים שירגלו את ארץ ישראל, רק לבדוק איך להיכנס לארץ ישראל. משה רבנו הסכים, אבל אחרי 40 יום הם חזרו עם הרבה הרבה פחד. חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, שאר המרגלים חזרו עם הרבה פחד ואמרו לעם ישראל, אין מצב, אנחנו לא יכולים להיכנס, הם יאכלו אותנו. האנשים שגרים פה בארץ ראו את הענקים שהיו פה באזור של חברון, שלך, יצחק, קריית ארבע, Mhm. אה, והם מאוד מאוד פחדו. עם ישראל קנה את מה שהם אמרו, ו... והתחילו לבכות. התחילו לבכות, לאן אנחנו הולכים בכלל? אוי, לא טוב לעלות לארץ ישראל, אולי נחזור בכלל למצרים. ו... והיה בדבר הזה, זה היה מאוד מאוד חמור, החטא הזה. למה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח את ארץ ישראל, הוא אמר לכם, בואו תעלו, אתם, אתם תנצחו, אתם תירשו את ארץ ישראל. אתם אומרים שאתם לא יכולים נגד מה שהשם אומר? יש בדבר הזה אמירה של חוסר אמונה, ועם ישראל בכה, השם אמר, אתם בוכים סתם, אתם בוכים, זה בכייה של חוסר אמונה, אתם מחפשים סיבות לבכות, אני אתן לכם סיבות לבכות. ובמהלך ההיסטוריה, היה זה היה בתשעה באב, התאריך. במהלך ההיסטוריה, כביכול, השם נתן לנו עוד סיבות טובות לבכות בתשעה באב. כמובן, לא בגלל חטא המרגלים, אבל חטא המרגלים עורר את הנקודה הזאת של שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא מאמינים, ו, ולכן נבחר היום הזה גם לחורבן בית המקדש הראשון, לחורבן בית המקדש השני, ועוד דברים רעים שקרו במהלך ההיסטוריה, גירוש היהודים מאנגליה, גירוש היהודים מצרפת, גירוש יהודי ספרד ופורטוגל, כל אחד זה היה בתקופה אחרת, וכולם היו בתשעה באב. הגירוש היהודים מגוש קטיף, כמו שאני גם הייתי שם, ומתי זה היה? זה התחיל בתשעה באב, זה היה בשבוע שאחד בתשעה באב. אז זה, זה יום שהוא יום עצוב. לא רק, לא רק נקודה של חורבן בית המקדש, אלא בכלל. אלא שחורבן בית המקדש זה גולת הכותרת. זה הדבר הכי חמור והכי משמעותי והכי מהותי. ואני נסביר עוד מעט גם למה. Hoi tren an chadang ti khan in ama pon aro ngai kawa voin li ti sabe af ni lung ngai na ni hemi hi voi ring mazat kan mang to a kan mang zel chu ni ya a in tran na kha khoi lai a nge hoi tang khang nge aro in tran kan ti chuanin kheta me akrim kan ti Israel ram ram thiang him en thatu tura Moshe Rabbeinu ne na amdila ichona to Moshe Rabbeinu khan in rem ti a an vakal ta ni chon vakal la aron ho le khan in mi som te khan in hlau na le khur na in amana khaden khan in thuron so ya kalef ben yefune kan ti le yoso bendun kan ti ba khachu khati anga ram thiang him a than na le amoi na soi le lao lo tura fui tu kha anom talawani chuanin soyang khanin an ni chuanin million pui ni ya khevron creator ba mo tu na kanum na lai te an wa fan na te khanin an ni chu ne rual lo an ni ti khanin an soi ta ni
ka am Israel mi pui tam zok te khanin an lo dong song tan lo pom ta ni atak an lo ngai ta ti ta ni chu ani chuanin khong e mi Mitzrayim ma ma kil le meng u ti te khanin song to na ngai tuan te kha ron piang chho ta ni amero chu le ba pathian in Eretz Israel kha atiama in hel wan chu lau su in yang ti chung si khan enga te le ba pathian thu sei chu an rin lo ti kha ni kha an thu sei le an ngai an sung to na an khami a kha nge kan ti chuanin lai pa pathian rin lo na aron lang ta ni chu ti chuanin lai pa pathian ti chuanin amis rel hena chuanin tuna hianin in tap ringota chanom loin tra chan in zo ni chuanin nakina tra chan tur ka peng chu ti khanin i chan omin in tap to donia i khan an chia alo ta a chu wang chuan ni nie en thla tu te awanga kha tiang thil thleng kha ani lawa en thla tu te na a thu aron pek na ina aron hung awanga e thil thleng kha ni ta ni en thla tu te kha ni kha ti kha aron soi wang kha ni an ni dik tak kha pathian a rin na an nei tok lo na kha ron lang chuakin am Israel te na pathian a rin an ha tok lo na kha kha apoi te em em a la pathian in hun local tura chan omin in trak tawng ati ni chu hun local tarenga temple pakhat na pawh kha tisabe a fa chia temple pahnih na pawh kha tisabe a fa khanin a chia ni chu mai lo pawh Israel na mina tisabe a nia har sat na shem na lungai na suat na ato kha atam lu to kan ni chu chuan hei friends rama te pawh zuda te an ti du dan hno chu ni te kha tisabe a ne ni hun nen khanin a in kung kaya Portugal rama te pawh zuda ten suat na kha hemi tisabe a ni nen hianin a in kung kaya chon mani loka gus ke ti kha kum sam ni le paru kumani ya ama raf ile hu po hi gus ti fatanga an hno chu tho ni kha kha gus ke ti tisabe a thlen ma kara khanin lo hno chu an ni to bokani chu chu tisabe a chaw kan ngei chan hi temple pakhat na le pahina chet wang ngot kha ani lawa thil tam tak thleng po oma ma se temple pakhat na le pahina a chet na kha ana sat ema wang le kan rong bol na mun thiang lim i ti chet ani wang khanin a headline chu an chang ta hrim hrim a amero chu ti sabe a fa hianin heng lo thil dang tak tak po hi a thleng ani ti kha kan hriat anga ya chu kan soi zon kan soi chun zom le ang ken kvotaraf וכמו שאמרנו, בית המקדש, וזה, יש בו את הסמל. זה הדבר הכי, זה הדבר הכי משמעותי. למה? מה כל כך מיוחד בבית המקדש? למה זה אמור להיות כל כך חסר לנו עכשיו? האמת היא שבאמת אנחנו לא נולדנו למציאות של בית מקדש, ולכן קשה לנו להבין עד כמה זה חסר לנו היום, בחיים שלנו היום. הם השילו את זה כבר כמו בלי, אדם שנולד בלי הורים, בלי אבא, נגיד. כשהוא נולד כבר אבא שלו לא היה חי, אז הוא לא יודע מה זה אבא, הוא לא יודע מה זה... כמה שנסו להסביר לו את זה, הוא לא יבין באמת מה זה אבא או אמא. אז ככה זה אנחנו נולדנו במציאות בלי בית מקדש, וקשה לנו קצת להסביר את זה, אבל בכל זאת אנחנו צריכים קצת לנסות להבין מה זה אומר בית מקדש, מה היה שם, ולמה זה כל כך משמעותי. אז כמו שאנחנו יודעים, בית מקדש, כתוב לנו בתורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לעשות בית אחד בכל העולם. בית אחד שבו אנחנו נעבוד, כולנו נעבוד רק אותו. זה חשוב שזה יהיה מקום שכל עם ישראל עולה אליו, כל עם ישראל קשור אליו. זה לא איזה כל מיני מקומות פזורים. מקום אחד, שבו כולנו אנחנו עובדים אותו כמו שהוא ציווה. והדרך שבה אנחנו עובדים אותו, אם זה על ידי הקורבנות, או קורבנות, מנחות, הדלקת המנורה, הכתרת הקטורת, כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו לא יודעים איך עובדים, אבל הם בפועל הם משרים שכינה.
הם גורמים שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. אנחנו הרבה פעמים מרגישים היום מציאות של הסתר פנים. אנחנו רואים כל מיני דברים שקשה לנו להבין למה השם עושה דבר כזה, איפה השם נמצא, קשה לי, קשה לעם ישראל, ואנחנו רוצים להבין, רוצים להרגיש את השם. קשה לנו שאנחנו לא יודעים, לא מרגישים את השם. אנחנו אוהבים את השם, אבל אנחנו רוצים קצת שהשם ידבר אלינו. כשהיה בית מקדש, אז הייתה השראת שכינה. השם היה מדבר אלינו גם דרך נביאים, דרך אורים ותומים. היינו מרגישים את הקדוש ברוך הוא, כמובן, אם אנחנו היינו מתנהגים כמו שצריך. אבל זה בעצם השראת שכינה. וכשהיה השראת שכינה גם היה השפעה של שפע טוב, השם המשפיע טוב לעם ישראל. היה שלום, היה פרנסה, היה בריאות, כל הדברים הטובים היו קורים. כמובן, אבל הדבר הכי חשוב זה היה בעצם הרגשת קרבת השם. זה הדבר הכי חשוב. וכשנחרב בית המקדש, זה כמו שאבא עזב אותנו. אנחנו לא מרגישים את הקרבה שלו. וזה הדבר שהכי הכי קשה לנו, ועל זה אנחנו בוכים בתשעה באב. ובגלל זה גם היום הזה כל כך קשה, שהתרכזו אליו גם הרבה הרבה צרות אחרות של עם ישראל, כמו שאמרנו, ליום, ה... ליום הזה. beta midas kan soya temple mun thiang him kha eng tiang che poi mo le tul nge ti chung chang kan soi fia don chonin ke ni tan chonin soi fia har so do don ni a chan che kan ti chonin beta midas a la ya piang kan ni ve lawa beta midas a chiat no fe a piang kan ni wang khanin beta midas huna thil thleng le thil om dan she fia thiam tur chonin kan hlat lutuk ani she thiam na tur pon 这为你跟论张博彦在看那很不清楚啦，mi努力把电脑变的，啊你老博彦mi啊把电脑变的嘛，我啊，今天老本来呀，啊老先来呀，啊努那波了身体么，啊把那啊波了身体卡，啊弄么呢，对嘛你กันหัวเงี้ยปะข้างหูตั้งข้านินทีนั้นปันในเราตั้งข้านินป้านี่น้องมันเสียข้าเชียดเทียมไทยแล้ววะ à cái thiểm thầy ngài đón chung lâu nè à chân chú ba khả này cất lâu vàng mình nu po khả lâu nè xem mo lâu bằng nu lệ ba thì tên lâu biang ina nu lệ ba này lệ này này gì à shit har sát sát gì à ang hiel khan kan soi ta mà hết chung ai po chung be thằng ta kha gì kha shit har sát lệ sul ton ti khan ne chu har sát gì à ron soi fi na tur ang lệ ka te khin na kha lâu nè se khát tiếng chung chung bốc han ni se cái ni khá hiền vitamin das a thil thleng te le vitamin das ro pui je te le vitamin das om la ya am Israel te na an kho sak dan an om dan kha shiat thiam tum kha chu kan ti tu ani tho tho ni chu chu pa chen kan ti chu anin kan tora tang ve khan in kan zuk zir angai da ni kan muwa na pathian in ting e soi kan ti chu anin kan tora kan mu ni migdas mi siam sakula chu ta chu anin karon chen karon chen pu yang chu in chu in zia ka ron cheng ti khanin thu pek aron petani chu bet mi na sa chonin la pathian rong kan lo bol thei ta ni la pathian rong kan bol na ni ya ami sel te in kara in le chin na alom na ni ya ta chon khina aron thlenga khas khina aron thlen na kha pathian in kan in biak na antina pathian choi te kan be kan ti chonin thu mi ron peta kurbanot kan ti te menora kan ti te haftra to kan ti hara thilan rim tui kan nan te ข้างหูแต่มังคานี้แล้วประเทศรองบนนะคะกันโลในตานี่จู่ๆนี่เขามีประเทศเนี่ยนะกันอิงการะอัสขินาค่ะอารอนเซียมตานี่จู่มีสขินาสิกายนากันที่อารอนเซียมโซนินเองรอนเทงกันที่โซนินก็ยังมันนี่จิงอ่ะคานินประเทศอเมริกที่หันฟิลนะนูน่ะกันนูน่ะประเทศอเมริกที่เลยประเทศนี้มีรอนเจนซีรันนี่ที่ค่ะกันทิ้งลุงมาขันรอนทกกันนี่จู่ข้ามีอารอนทกนะคะนินอาเทมปุลเทียนนี่มารองบนนะคะอาจังนะคะอารอนอมเซลตา แล้วประเทศเนี่ยนะอินไลจินนะให้ข้าเราปวดอังเดอมั้งอย่างอังเฮียนิน
anom ta ni am Israel te khan amero chu temple alo lo chuanin engel thing kan ti chuanin la pathian mel abo ni hester pani man dia a in thup nei to ni chu ani chuanin ama kan mu to lo wa kan trong trai point thei patapa kan trong trai point kan thilunga a khoi zo ta thin to lo wa a chan cho pathian ro puina ron lan dan po kha temple hun lai ang khan ala ron lang to lo wangin mu thiam a har sat sem to ni a chan cho pathian temple om lai a har thil lan te kan ti ang kan feel ang khanin kan feel i zo to lo ni chu chuanin chu an soyan khan temple lom lai chuanin i zol nei te pon oma zol nei ten turim le orim kan ti mo hai mi om bel khami mang te khan in do nang kal tung chang te po kha kang te ka te po khan pathian bi na dan kong khan dei ni chu chuanin khati anga la pathian khina kan ti a om lai kha chuanin kan soi tong khanin am Israel te ne na po khanin nyang nan la om ta ni chu ei zon na kong ani sen nyang nan the a chuanin ma som na hrisel na kong ani se temple hun lai om lai kha chuanin thil mak kan tiang chi kha ngai ya nei mai in thil thalo ra ren kha ami sra kha ni a thing ngai lo i ani a chan chuan ni kha ni lai pa pathian a omani ti kha an thil lunga kha nin an nun pui te lawang kha nin a mero chu temple aron cheta ka chuanin pa berina min bowla sana mo kan nei to lo ami kan nei na te na min tla sanang mai khanin kan thin lung kha a kho har ta em em ni chu chang tu nei lo ang khanin kan om ta temple hun lai kan ngai em em chan chu dalpa pathian kan nei na thin kan nei na a thona a feel a kha ania ma se khami kha om to lo wang khanin kan trap ta ni asan chu kan trong trai po khanin la pathian ina min chan lo po kha amo min ngai thla lo ti po kha e ma ni kan feel chho zo to lo wang khanin kan ne sama kai dong kan thin lunga kha lalpa nai kan thin lungin lalpa nai an nai na kan feel zo to lo wang khanin kan lung ngai ani en pon ni se te se thil dang dang po ha sa na som ta tam tak po aron thleng thowa ma se temple a chiat na kan su nei mem chu kan thin lung al pa pathian ngai na le ama na mi ron ngai na ashkina kha abo kha ni kan tor na sat em ber chu ken ra צריך לדעת שאנחנו לא, ביום הזה לא בוכים רק על מה שהיה לעינינו, אלא אנחנו גם רוצים לבקש על העתיד. אנחנו רוצים לראות איך אנחנו נהיים יותר טובים, כדי שאנחנו לא נמשיך עם השנים לבכות עוד פעם על חורבן בית המקדש, אלא שיהיה לנו בית מקדש. הדבר הראשון צריך לדעת שהצום, התפקיד של הצום, גם צום תשעה באב, התפקיד שלו הוא בשביל לעורר אותנו לתשובה. כל צום, התפקיד שלו הוא לעורר לתשובה. כי בצום, מטבע הדברים, אדם יותר, הוא פחות עסוק בצורכי הגוף שלו, ולכן יש לו יותר זמן לעשות חשבון נפש. הוא יודע, היום אני לא מתעסק עם האוכל, אני לא פותח את המקרר כל שעה לבדוק מה יש שם, אני מתעסק, עכשיו יש לי זמן, אני יותר מתעלה, יותר, פחות מעניין אותי היצר הרע, פחות מעניין אותי הגוף, עכשיו מעניין אותי עבודת השם. אז כל צום, ובכללם גם תשעה באב, העניין שלו הוא לחזור בתשובה. הצום חייב לבוא יחד עם תשובה, כדי שהמצב הרע שאנחנו נמצאים בו עכשיו, או המצב הלא מתוקן, שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הוא יתוקן, הוא יהיה יותר טוב. חז"ל אומרים שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. אם היינו מפנימים את זה, שבעצם עכשיו אנחנו כאילו נחרב בית המקדש, היינו מסתכלים על זה אחרת. אותו הדור שבו נחרב בית המקדש, הוא היה דור שבור ורצוץ. לא היה לו, באמת לא רצו טעם, לא היה להם טעם לחיים בכלל.
הם הרגישו, אנחנו לא רוצים לעשות שום דבר. לא רצו לאכול בשר ולא לשתות יין, לא ליהנות מהחיים בכלל, בכלל, בכלל. אז החז"ל אמרו, טוב, אי אפשר לגמרי להימנע מלעשות, מליהנות, אבל יש דברים, אה, נגיד בצומות, לזכור את בית המקדש, לא לאכול, אה, לעשות כל מיני מנהגים שיזכירו לנו את בית המקדש, אבל אי אפשר לא לעשות את זה בכלל. אבל שנבין רק שאותו דור, הוא היה ממש רצוץ. תחשוב זה כמו אדם, יש אדם שכמו שאמרנו, נולד למציאות שאין לו אבא ואמא. ויש אדם ששבוע שעבר נפטר לו אבא. האם אפשר להשוות בין שני האנשים האלה? האם הגעגוע לאבא שלא קיים, זה אותו דבר כמו אדם שלא נולד, לא הכיר בכלל את אבא שלו, לאדם שאבא שלו נפטר בשבוע שעבר. האם זה אותו דבר? ממש לא. האדם שנפטר לו אבא בשבוע שעבר, הוא רוצה לתפוס כל זיכרון שהוא אומר, וואי, אוי, חבל, הלוואי, אולי אבא עכשיו יראה פה, אולי עכשיו אני אראה את אבא פה. זה משהו אחר לגמרי. לכן אנחנו צריכים לתפוס את זה כאילו בית המקדש נחרב עכשיו. האמת היא שזה לא כאילו, זה באמת. כי סיבה, שאז החריבה את בית המקדש, כנראה עדיין קיימת. אם היא עדיין לא הייתה קיימת, בית המקדש עדיין היה עומד על תילו. אז אנחנו צריכים לדאוג מה אנחנו יכולים לשפר, מה יכולים לתקן, כדי להחזיר את המציאות של בית המקדש, של השראת שכינה שהייתה לנו פעם. Sun sa mga so kan hei china kan she tanga ya so in wang nge so kan he ya in wang nge vitamin das siết kha kan sun ne so kan hei kha nen so kan hei thon top tu lo ni lo wa hun local tu ne atan kan in pu cha kan di anga ya ni entin nan entin nge hei ai thozok ani anga eng tin nge nakuma chuanin trap to loin kan om theiang chumi je chu ti sabe fa tra ngai to lo to chuanin a temple la be mi da sakha kan siam that kan sak angai ani eng tin nge be mi da sakha tung kuma mo nakuma mo kan sak theiang ti khanin kan thin lunga kan ril ruwa khanin be mi da sak le ani theina tu ani tu na ril ru kha kan nei te langai ta khami kan nei te an tur khani la to pathian la kan nge na nga ya khami kan ngen na ringot kha a to kan ni lawa ti tu ma chop kan nei tho do ni chu man chuanin kan tora mi thiam le chuan an lo sa ya chong hei chuan nge tum kan ti chuanin chong hei na tum chu kan thin lung zuk khoya chu wa kan ti in lam len na kan nei the an tur ani eng in lam len na mo kan ti chuanin a thu thung kan zom thin a kha khati anga khami zom le kha ni chuanin chonghai reng reng hi chu achan ani deuh ani veka ani chuanin khovel thil takin nei cham thil kan en chuanin eng vai nge chau kan ngei chuanin chu tiang thil chu kan ngai tu an hemang theiang kan ngai thil chu wa siam tur chuan namo in lam le tur chuanin ate chau kan ngei khet ti zong pon han zot chin tai la chau kan ngei chuanin kan tak satana mamamo lampanga kan buai tlem ani an tin nan cho te kan lo ei lo wa tu te kan ina ngai lo chuan ti ro kan ngai tu na kan song tu na kha tharau thil lam panga khanin a pek thei zo kan ni chi chuanin kan ye cha hara kan thil ei zong du kha kan ngai tu tlem ta dewa chuan kan ngai tu tlem ta chuanin la pa pathian ngai tu na le thu thung ngai tu na lam khanin kan ril ru kan lo pe thei ta ni hei wang hianin chong hei khanin cho kan hei hianin la pa pathian lam nai kha alo ol ta zo kan ni chu wa kan siam na tura cho kan hei lo ni se chuanin kha cho kan hei khanin kan sai boi thla ka kha cho kan hei khanin chu wa kan siam na kong kha aron hong zau thei chu aron hong thil ni tin sei ma chuanin khá thil thleng a khá sual na wi kan bo chiat na wanga shem na kan lo to thina kha kan lo to
ตัวเลยกันเราตัวเมกันเตปหางแต่ข้าเสียมชัดกันตุงข้ากันติดตัวนี่ข้าจากันติตัวระมีเทียมโอ้อินาระเบียนโหแต่น่ะอันเราสวยทิ้งจูติงเฮนี่ยาตีนี่ยา in generation อาพอนี่เสเบทมิตาสข้าสักอะไรนี่เราจวนินข้า generation พวกข้านี่เบทมิตาสิอันติดเชเวทเท่านี้อันมานี่วังคันเชเวทเท่านี้ติค่ะอันนี้ติข้านั้นสวยนี่ผมจะจุกันติจวนินข้ามี generation มาลำปังอ่ะเต็มปูเชนลายะอามิเชลแต่กันเอ็นจวนินอันนี้ดินมุนเพ่ก็จะอัดเชนนัสเลจัวละอันนี้อ่ะเต็มปูละเชดดงข้านินเมลมาเตนเชกะ engma nei loin an din mun che em ania sa te pon ei lowa xiaomin an oma an nun po be dongin an oma ni hating chung khan an oma ma chal pathian in thu tiam to chu a thlen tira keini po khatiang ang din huna khanin kan zup in da ve deuh chu angai ti na ang lo ni ta a chan chu kan ti chuanin din mun xiaom ti thei pa to pa lo pa pathian kan au lowa an kan du na thin lung zong zong kha kan ti anga pathian kan ko lo chuanin tinge ke ni pon tun generation a hianin la temple chu kan sak theiang kan ti kha kan khaza te chuanin khat yang angan din mun har sa em a han in da chu kan thei lo wang khanin min hagi man te custom an lo siam ta ni kan thei ang tok tok in kan thin lung chung rila temple chiat a poina le la pathian lama chu wa kan siam the tu khanin hei sai lo hun te ya in tlem in lo ti te hatiang ne no kha min ha custom kha anon da ta ni kan sai tong kha nin fa pa ina pa an nei lo le an fa ten nun e pa ten an bor san te mo an sai to hatiang te le pa nei lo kan ti apa nga ye me ma apa sa mu to rom to se lo bor san ti kan tiang chi ma ka lo sai te nen kha ale temple te chu cái hắn để khi đâu khi tắc na để khi thấy chỗ anh ấy hậu lâu này chỗ kami ama vào chỗ cần xét hiểm na tụ đâu khá nên cần nói say anh ấy mày mà xét hiểm để khi tắc tắc thấy anh ấy chỗ lâu này để temple xét na lệ bên mình đã tổ lâu na chỗ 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 ami sel ta na thiếu tổ số lúc tổ xét na rap khác lúc tổ anh ấy vàng in à chan chỗ temple ông lại khác cái sợi tổ khá nên là bắt thiên chân chỉ na kami khá kan nei to lo awangin chu wang chuanin keimah pon nge kan tiang kan ti chuanin be thami da si alo hi kan generation a tun din alo la ni lawa sak ala ni lo chuanin kan generation a hian temple po khalo ni ta se ni ti chet ai don tho ti na an ni awang khanin keini chong kan ti tur chu ti thei pato pa kan nun kan siam thata kan thil ti sual te le kan nun dik lo tam tak te kha 저는 딱딱한 아니 동에 강대가 간 시험 차다 대파 또박이 남래가 알아 옹아이 앙아야니 אז מה אנחנו יכולים לתקן? אז זה צריך להיות בעצם שלושה מישורים, שלושה כיוונים. כיוון אחד, אמרנו שצריך לתקן את הסיבה שבגללה נחרב בית המקדש. זה בעצם לחזור בתשובה. על מה לחזור בתשובה? כל אחד יודע על מה קשה לו, מה הוא צריך לחזור בתשובה, אבל באופן כללי, ככיוון כללי של כל עם ישראל, אז אנחנו יודעים שבית המקדש נחרב בשביל שנאת חינם, בגלל שנאת חינם. אז אנחנו צריכים לתקן את הנושא הזה. זה אומר גם שצריך לאהוב יותר. שנאת חינם, מה זה אומר בחינם? זה כאילו, אני תמיד מתייחס למה יוצא לי מזה, מה אני מקבל מזה. אז שנאת חינם זה שנאה של סתם, שהוא אפילו אין סיבה טובה לשנוא. אהבת חינם זה אהבה שאפילו אני יודע שאני לא מקבל מזה משהו, כי הרבה פעמים אני אוהב מישהו כי אני יודע שהוא יחזיר לי מתישהו. אז צריך להרבות באהבת חינם גם אם אין לי שום כוונה לקבל ממנו משהו מתישהו בעתיד. כל אדם, כל יהודי
אפילו אם הדעות שלו שונות ממני, אני צריך לאהוב אותו ולהאיר לו פנים ולקרב אותו. אם אנחנו באמת נעשה את זה כמו שצריך ונדע לשמוע גם אנשים שהם לא חושבים כמונו, אז תיקנו את הסיבה שבגללה בית המקדש נחרב. האם זה אומר שמיד ייבנה בית המקדש? יכול להיות, אבל יכול להיות שאנחנו צריכים לעשות עוד כמה דברים. אנחנו צריכים גם לרצות את בית המקדש. אנחנו צריכים להתפלל על זה. אז הדבר השני שצריך לעשות זה להתפלל על בית המקדש, לרצות אותו, לה- להזכיר את זה בתפילות שלנו, כי תפילות זה דבר שפועל הרבה. כשאנחנו מתפללים בתפילה על ברכת בוני ירושלים, באמת צריך להתכוון לזה, שהם מתפללים, שהשם יחזיר את שכינתו לזה, ולהתכוון לזה. אז זה הדבר השני. הדבר השלישי, זה באמת להתכונן מבחינה הלכתית לבית מקדש. כי נגיד בסדר, יש מחר בית מקדש, הכל טוב. אתה יודע מה צריך לעשות עם זה? מה עושים שם בבית מקדש? ממה צריך להישמר? מה חייבים לעשות? כל ההלכות שקשורות לקורבנות, כל ההלכות שקשורות לדיני טומאה וטהרה, אני אומר לי לעצמי, אני צריך, יש לי עוד הרבה מה ללמוד. אנחנו חייבים לדעת את זה, כי כשיבנה בית המקדש, אנחנו צריכים כבר ליישם את זה. אז זה הדבר השלישי. הדבר השלישי, גם ללמוד את איך אנחנו צריכים להתנהג כשיש בית מקדש. מה ההלכות שקשורות לבית המקדש. בסדר? אם אנחנו נהיה מוכנים בשלושת הדברים האלה, סביר להניח, שוב, הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלנו, הוא לא חייב לנו שום דבר. אבל אם אנחנו נתקדם לכיוון הזה, סביר להניח שבית המקדש יהיה קרוב מתמיד. 你从这么 马个水稻看呢，因为因现场土地哈，跟水稻啊，跟农地、跟农场地、跟田地的，他们做法现在跟水马卡，跟水稻哈，安尼个么么，做呢，都那做呢，因听个跟现场土地中间哈，跟多拉米天的那，因阿伦出错，ที่ปฐมที่ดันปฐมข้ารุ่นข้ารุ่นที่ละที่ปฐมปะขดา做呢，เบทมินดาเชียชันให้กันเสียอาเชียชันจู cái mà ni kan sual vàng amo kan fel lo vàng rin na sang sang kha alo ma cho nên kha kha kan siam thada ngai ta ni kan tora mi thiam ten anon soi chu a si kan ti so buru pui ber chu snat hinam chan om lawa in huat vàng ni ani ni chan om lawa in huat vàng kha ni chu mi sam ja ka chu kan siam thada ngai kan in siam thada kan in ami sel te in hmangai na kan luang liam ngai don ta ni kan kha ngai don ta ni a wat khinam an ti ta enge a wat khinam kan ti chuanin mi hi i khongai ta i khongai na khan a chan khera nei ngai lawa antinan thil tha mi dang chu kan ti chuanin kan chunga na kena thil tha ron ti venga ti te kan ril ro manga ani lo chon sa pa so in cho matana ka pe ni chon na kena mi pe ve don lom tiang chi ril ru put na kha ha in hmanga ina chu ni ya ma se khami ni lo khanin mi ka pui huna mi ta na thil tha khati huna e miron pek let le kher ngai lo po ni ro se miron pe le kher lo po ni ro se ka ti thawang tiang chi khami thin lung kha put angai ani chuanin chu pakhat na alo ni ya awat khinam kan ti chan am lawa awang am lawa midang ta thil thati kha kan ti turani chuan huat na bo to hrim turani chuan apa hina chuanin beta mi da se atun din kan du le tak takem kan soi ringo ta kan loading le ta se ti ya thinlung le ti ta se ta du na kan nei em ti kha kai en ve ngai ta ni chuwang chuanin kan du ta takem du ta ta em ti fia na tur chuanin kan tong trai na te kan te la ngai ta ni kan tong trai hi chuanin kan thinlung chung le kan tong trai chuanin khami ka kha kan du na khamin ta ti heta om zia ne ya a chak bok ani
chuan chuan kan tawngtai na pawh khanin kan tel ta thin reng bawk a mahse kan tel chung chung khan kan thinung le ru zawng zawng in kan in zawng zawng in kan tawngtai em dik bawk a in fiah le angai ta ni chu chuwang chuanin kan tawngtai na Shimona Estate te pawh birkhat bune Jerusalem kan tih kha maw temple sak le na khami chung chang din le na kan a pawh khanin kan thinung le ru zawng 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 a duhna kha khami khanin kan tawngtai ngai ni a pathum le na chuanin lo sadon taila ka in po cha to kem halakha temples a lo sak ni chuanin a sak dan a chung om dan tur te chuan ara thil han te lo om don ta a tu ma chung chang mo thiang hlim lo chung chang te kurban lo chung chang te hang zong zong kha zirangai don ta a kan in pe em kan ma mo ti ang te bo kha kan ngai tu anga a practical taka in pu chana po kha angai ani omje chonin ila pa pathian ring kan tiu na khanin ke ni khanin chunglam panga tangin amo la pathian mi ron ti sak vak tu anga ngai na po kha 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 tiang kha ani thei dawa ke ma ni na am Israel te na kan du na pathum ma te kha mo ke ti kha khami te kan lo tin angai ani נתפלל שבעזרת השם ייבנה בית המקדש כמה שיותר מהר. נוכל להרגיש שוב את השראת שכינה, את הקרבה לקדוש ברוך הוא, וכל העצומות האלה שמבטאים את הריחוק מהקדוש ברוך הוא, הם יהפכו לימים טובים שבעצם מבטאים את הקרבה לקדוש ברוך הוא. יהיה לנו חג, חג תשעה באב, לא צום תשעה באב. אנחנו בעצם מדגישים את הקרבה לקדוש ברוך הוא, בעזרת השם. shalko chuanin kan soi tong khanin lo pathian kan hnai na tur lo ni zok se kan tong tai na kan le kan chong hai te hi chuanin chong hai ni dang te pawh kha hang te pawh kha kai kan ngai ho te pawh kha la pa pathian kan hnai na le chu wa kan ti kan in siam thana tur lo ni zok se chuan tun tisha be av chaw kan ngai pawh hi hun local tura chuanin cút ni zo lo ni in limna ni ya zo ni den siang khanin ro in helle zo ro se chu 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 wa kan siam na tanga kan lo chu tu ani ni